lonˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'e, vuiˇ kuiˬ niˇ kuiˬ chehˇ ve teˇ geh bon hkawˇ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ le htaꞈ htawˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 awˬ leh meuˇ ve teˇ ha pa, awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ-a veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 14 te leh 15. Oˇ htaˇ Yoˇsehꞈ tu leh, yaˇ ehˉ leh yawˇ ve awˬ e htaꞈ taˇ hkuiˇ htaˇ shiˍ veu leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ suh htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hui oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ, ngaˬ ve yaˇ paˍ htaꞈ ngaˬ kuˬ yuˬ peuˬ tehꞈ, yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ-a shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi 2026 awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˉ, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na g'a na heuˆ hpehꞈ tuˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, awˬ yanˇ na hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ meh cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hawˉ lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha bon pa taw, 2026 ve awˬ leh meuˇ ve teˇ ha pa, awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˉ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, hk'awꞈ piˍ g'a ponˬ k'ai leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ yanˇ neˇ la chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ chawˇ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ mehˆ shiˍ mawˬ leh, co ha hpawˇ lo mehˆ maˇ mawˬ puiˉ ve, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha hpawˇ lo mehˆ cuˉ taˍ ve pa taw, yawˇ hui awˬ paˇ lo paw la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˉ ve chaw shehˆ moˍ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, paw la peuˬ ve Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˉ ve chaw shehˆ moˍ awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma hpehꞈ ve yoˬ. Paw la peuˬ ve Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˉ ve chaw awˉ lawˉ teˇ moˍ lehˬ, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ haˉ kuiˬ deh kuiˬ piˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hpawˇ miˇ teˇ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkehˉ chaw haˉ la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve, hkehˉ chaw geh hpu haꞈ yuˬ ve, g'a ve hpu htaꞈ haꞈ shaˉ ve, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kanˉ maˇ chehˇ ve pa taw, yawˇ hui ngaˬ piˇ-a ve yehˬ lo paw la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˉ ve yehˬ k'a teˇ caˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ, hpu shi mawˇ jeˬ hpawˇ kanˉ maˇ chehˇ pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˉ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ lawn ngaˬ hui hk'a ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Yawˇ hui ngaˬ piˇ-a ve haˉ kuiˬ deh kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo paw la ve Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a ga piˇ, maˇ g'a haꞈ shaˉ piˇ. Chi awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˉ ve hk'aˬ ma sho jaˇ tuˬ heˆ le le. Awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve awˬ bon shinˉ htaꞈ g'a sho k'ai taˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ haꞈ yuˬ maˇ g'a-o ve awˬ bon shinˉ htaꞈ g'a sho k'ai taˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ haꞈ yuˬ cawˇ kaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ taˉ leh g'a sho k'ai ve miˬguiˬ chaw htaˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo lehˬ, chi hk'e ve chaw maˇ maˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hpawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi dawˇ tcuhˉ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ kuiˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ taˇ pyawˬ, pehꞈ ve tzuhˆ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve, pyawˬ chehˇ ve, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te chehˇ ve chaw hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ k'o, nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ nyiˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui ve g'oˇ peˬ lehˬ yawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ moˍ, chaw hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ taˍ laˇ le, hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, g'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve g'oˇ peˬ lehˬ, yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve yaꞈ taw cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ shaˍ teꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ dawˇ me dawˇ tcuhˉ te leh, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve, caˇ ve dawˬ ve ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve chaw, awˬ leh meuˇ g'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi Maˍriˆ Yoˇsehꞈ htaꞈ haˉ kuiˬ deh kuiˬ piˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma htawˇ, yawˇ hui awˬ paˇ lo, yawˇ hui ve haˉ kuiˬ deh kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo ceh paw la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ daꞈ taˍ ve awˬ lawn chi lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve aꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ pa taw, mawˬ daꞈ cawˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpu shi mawˇ jeˬ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha leh ngaˬ hui maˇ g'a vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ, shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ tehꞈ, awˬ lawn teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve nyiˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui, paw hkuˇ hui, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh liꞈ hpu shiˍ paˍ chi teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ moˍ lehˬ, yawˇ hui hk'e yawˇ hui k'oˆ ve, yawˇ hui lehˬ liꞈ hpu shiˍ paˍ yoˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui awˬ to yawˇ hui taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui lehˬ, uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw ceh shiˍ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh shiˍ ve chaw maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ Heˍroˆ yawˇ hui htaꞈ na nyi ve, Hkriꞈ hk'aˬ lo paw la tuˬ le tehꞈ na nyi piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'a sheh sheh k'oˆ piˇ g'a ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo Yeˍsuˆ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a sheh sheh k'oˆ piˇ g'a ve htawˇ, yawˇ hui uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw ceh shiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui awˬ to nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ taˍ ve chaw nyiˇ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na chaw chi teˇ moˍ lehˬ, uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui nyi ma hk'aw awˬ yeˬ maˇ yeˬ la leh, a shaꞈ maˇ cawˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le le, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh shiˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyi ma hk'aw shiˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ yeˬ yeˬ la leh a shaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ paw la kuiˬ awˬ ti ceh shiˍ ve, paw la ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, shaˉ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw, shaˉ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, paw kuiˬ awˬ ti ceh shiˍ leh, paw la shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ, maˇ yonˍ, maˇ shiˍ ve pa taw le, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ paw la taˍ ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ taˍ ve chaw nyiˇ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve, chaw hpehꞈ leh shonˇ jaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ leh shonˇ jaˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ le, cuˇ yiˍ cawˬ leh, liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ leh, liꞈ hpu htaˇ hpu shiˍ leh, shonˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ teˇ geh shaˍ tiꞈ piˇ ve hk'aw, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve chaw shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Heˍroˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Heˍroˆ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ le. Yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ ve awˬ lawn hk'a biˇ ngaˬ hui maˇ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ 30 hk'awꞈ hk'e uˉ peunˍ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, shu awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ yaꞈ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ shaˍ mawˇ law k'o shaˍ, shu htaꞈ nyi yaꞈ ve dawˇ yaꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma cawˇ ve nyi yaꞈ dawˇ yaꞈ ve chaw k'o, laꞈ haˉ kaꞈ dawˆ pehˍ k'ai ve, laꞈ haˉ kaꞈ tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ k'ai ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ miˇ kaꞈ dawˆ pehˍ ve, yawˇ ve awˬ e kaꞈ dawˆ pehˍ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ shehˆ g'aˇ hpehꞈ ve Anˍtiˇpaˆ teˇ g'aˇ, Aˍlehˇzanˇdaˇ teˇ g'aˇ leh Aˍriˍsitoˍbuˍlaˆ yaˇ paˍ uiˍ shehˆ g'aˇ kaꞈ dawˆ pehˍ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw Heˍroˆ jawˇmawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, a ciˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw Roˉmaꞈ jawˇmawˇ Augustus, Awˇguˇtuꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, Heˍroˆ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ g'a hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, Heˍroˆ jawˇmawˇ ve vaꞈ g'a hpehꞈ ve lehˬ, leuˉ leh daꞈ ve yoˬ tehꞈ le. Chi hk'e taw taw hk'a gaˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ cawˬ ve yoˬ le. Heˍroˆ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ miˇ 15 g'aˇ cawˬ ve, yaˇ paˍ miˇ 15 g'aˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo maˇ maˍ piˇ g'a taˆ. Daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo shiˍ k'ai maˇ g'a taˍ ve jawˇmawˇ awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw lo haw haw chiˇ chiˇ, nyi yaꞈ dawˇ yaꞈ caˇ ve nyi ma ceh tiˉ cawˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'oˆ lo kaꞈ a naˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Teˇ to ma tzuhˆ naˍ ve a naˍ cawˬ ve yoˬ. G'oˇ peˬ hk'aw iˉ kaˆ cawˬ ve a naˍ cawˬ ve lehˬ, g'oˇ peˬ hk'aw lo aˬ miˍ shiˍ, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ haw naˬ chiˆ naˍ ve a naˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'oˇ peˬ lo ve a naˍ chi teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve le. Nyi ma kaꞈ maˇ sha dawˇ yaꞈ puiˉ ve awˬ haw chiˆ cawˬ ve hk'oˆ, awˬ to kaꞈ a naˍ laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Heˍroˆ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, paw sha jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ve a naˍ htaꞈ yawˇ gu na-e maˇ g'a taˍ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Heˍroˆ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve pa taw, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, aˉ yaˇ uiˍ jaˇ, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ bawˆ g'aˇ ve, caˇ paˍ laiˉ moˍ a bawˆ g'aˇ ve htawˇ le, yawˇ ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ yawˇ te maˇ g'a taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh, Heˍroˆ jawˇmawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e taw taw kanˇ paˆ uiˍ le k'o, yawˇ laꞈ nawˇ juˇ kuiˬ lo iˉ kaˆ hpehꞈ la g'a ve, aˬ miˍ hpehꞈ la g'a ve, hpu hpehꞈ la g'a ve, shi hpehꞈ la g'a tuˬ yawˇ kanˇ paˆ aˬ miˍ chi hk'e taw cawˬ htawˇ, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ gu pa maˇ g'a taˍ ve, peˬ pa maˇ g'a taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ hiˉ yuˬ paˍ tehꞈ nyi yaꞈ dawˇ yaꞈ ve awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, chi lehˬ Jawˇmawˇ Heˍroˆ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ cawˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˬ dawˇ ve htaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ jaˇ ve, na yuˬ cawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui dawˇ ve htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Heˍroˆ yawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve shoˇ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍroˆ lehˬ hpu shi uiˍ jaˇ, hpu shi paw sha jaˇ, hpu shi cawˬ maˇ jaˇ, kanˇ paˆ aˉ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, yawˇ awˬ pon paw la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve, chi pa taw, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 8, ka naˆ 36 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu teˇ tawn ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shaˍ tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shoˉ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ paw sha jaˇ, mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ, kanˇ paˆ aˉ yaˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ leh, maˇ g'a haꞈ yuˬ taˍ leh, yawˇ ve a shaꞈ g'a shoˉ k'ai ve hk'aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw hpehꞈ leh shoˇ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a henˇ g'a yuˬ, g'a na yuˬ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui henˇ yuˬ laˬ chehˇ ve awˬ lawn shehˆ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ haˉ kuiˬ deh kuiˬ piˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ caˬ, yawˇ hui ve haˉ kuiˬ deh kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo paw la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve hk'aˬ ma ma shonˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ heˆ le. Liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ paw hkuˇ hui Yeˍsuˆ paw kuiˬ awˬ ti ceh shiˍ leh, paw la peuˬ ve Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ taˍ ve, uˉ nawˬ neˆ hk'aw ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ g'a mawˬ maˇ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve hk'aˬ ma ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ heˆ le. Jawˇmawˇ Heˍroˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh Behˍlehˍhehnˍ venˇ lehˬ hkawꞈ laˆ ceh tiˉ veuˇ ve yoˬ. Chi hpfuhˇ ceh veuˇ ve teˇ hkui ceh leh k'ai leh ca nyi k'aꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, shu aꞈ kehˉ neˇ jaˇ ve htawˇ, shu aꞈ kehˉ vuiˇ daꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ g'a hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ neˇ daꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh teˇ co-e g'a vuiˇ daꞈ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve, shoˇ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve chaw chi shehˆ moˍ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, chi hk'awꞈ nyi nyi chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˬ taˍ ve hk'a shuˍ, hk'awꞈ piˍ poˬ leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ nyi nyi chi teˇ hk'awꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi a taˍ leh awˬ leh meuˇ teˇ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ ve Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ, hk'awꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ chiˇ a shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ. Awˬ bon na laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi, nyi nyi chi hk'awꞈ awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a hkawnˍ g'a pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ, nyi nyi chi teˇ hk'awꞈ, teˇ hk'awꞈ ma, ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ ve Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh, hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ daꞈ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve miˬ hkuiˇ awˬ hk'aw lo ce ve awˬ yawˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ yeˬ yeˬ la piˇ-oˆ, awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Shinˉ nyi hpu tanˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shaw leh tanˇ taˍ peuˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu aˬ htuˉ hpu tanˇ teˇ hpaˍ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a te g'a ve hk'oˆ, awˬ baˬ hpawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ, shu ve co ha maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ cawˬ yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ-oˆ. Shu ve co ha maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a piˇ-oˆ. Bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa-oˬ, chi hk'awꞈ nyiˉ nyi hk'awꞈ teˇ nyi te leh awˬ leh meuˇ ve teˇ haˍ pa awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ la peuˬ ve pon bon uiˍ jaˇ. Teˇ hk'awꞈ maˇ meuꞈ ve haiˬ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve suh ve na ve laiˉ ceuˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ taˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ pon, Awˬ pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˉ leh, laˬ tuˬ ve 2021 hk'awꞈ, teˇ nyi te leh awˬ leh meuˇ teˇ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le htaꞈ bon naˍ laˇ. Teˇ yehˬ le le yehˬ tcuhˆ k'a tcuhˆ hk'a dehꞈ yehˬ piˇ-oˆ. Bon tcuhˆ shiˉ tcuhˆ hk'a dehꞈ yehˬ piˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ awˬ tcuhˆ kanˉ awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ leh, g'a te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te caˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le chehˇ sha la piˇ-oˆ. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ mehˆ g'uiˬ shiˆ baˬ laˬ-oꞈ. Dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve pa taw, 2021 hk'awꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ, teˇ pun te a ve hk'e chi pun a pun yehˬ hk'oˆ k'a hk'oˆ G'uiˬsha bon naˍ laˇ ve pa taw, yehˬ hpehꞈ k'a hpehꞈ maˇ la poˆ la g'a caˇ g'a dawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ uiˍ chaweh k'ai chaweh chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon shinˉ naˍ laˇ-oˆ. Chi teˇ shiˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, hk'awꞈ suhˉ nyi, 2021 hk'awꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ, k'awꞈ mawˬ k'awꞈ hpuˇ daꞈ leh, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ teˇ geh g'a haꞈ yuˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha bon naˍ laˇ tuˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ awˬ caˆ maˇ chehˇ bon naˍ laˇ shehˍ hpaˇ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve biˇ lawꞈ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ, yaꞈ nyi teˇ geh bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ k'ai peuˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co taiˍ taiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le g'a shiˍ g'a meuˇ daꞈ taˉ leh awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ taˉ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chi teˇ co-e ponˬ leuˉ maˇ g'a. Ha lehˬ ha k'aˉ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ mehˍ. K'oˆ e shaˍ, k'oˆ e shaˍ, mehˬ hk'aw chi teˇ yanˇ k'o teˇ pawˆ mawˬ daꞈ piˇ. Ha lehˬ piˇ, dawˇ sha piˇ, nawˬ hui yehˬ k'a hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˍ naꞈ piˇ. K'oˆ e shaˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le g'a shiˍ g'a meuˇ daꞈ taˉ leh awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ taˉ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chi teˇ co-e ponˬ leuˉ maˇ g'a. Ha lehˬ ha k'aˉ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ mehˍ. K'oˆ e shaˍ, k'oˆ e shaˍ, mehˬ hk'aw chi teˇ yanˇ k'o teˇ pawˆ mawˬ daꞈ piˇ. Ha lehˬ piˇ, dawˇ sha piˇ, nawˬ hui yehˬ k'a hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˍ naꞈ piˇ. K'oˆ e shaˍ, k'oˆ e shaˍ, k'oˆ e shaˍ, mehˬ hk'aw chi teˇ yanˇ k'o teˇ pawˆ mawˬ daꞈ piˇ. Ha lehˬ piˇ, dawˇ sha piˇ, nawˬ hui yehˬ k'a hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˍ naꞈ piˇ. K'oˆ e shaˍ, k'oˆ e shaˍ, k'oˆ e shaˍ, chi teˇ yanˇ k'o teˇ pawˆ mawˬ daꞈ piˇ. Ha lehˬ piˇ, dawˇ sha piˇ, nawˬ hui yehˬ k'a hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˍ naꞈ piˇ. Oˇ ve shaˍ.